bam zauc chamlou nimei rui Jakob 3 tuang 13 khou ruina 17. Nangniw pang khou ningting ntakmei nai bu cho? Hei tei katuang gaymei panty rui ningtingna niamna taanvmei taanv rui lian o. Tiki nangniw lungc khou nkhuna how timei khatni kakhang kakhangna ningmei lungning nai tei, nangniw tuang ningting khang tei gaeng swna nchumhmei ruc khou paap taanv nang e. Mi kummei ningting tei thu tingkauh thangc rui kai tuang hamh e, mbaanv tuang e, ravchap tat makmei tuang de, ravsic tuang de. Kalam thu, mamamei khatni kakhang khangna ningmei tei rui agay agimei khatni simei tiipat re. Tiki tingkauh thangc rui kaimei ningting thay thu, reymei khou nthanmei, chuzaenghmei, lungzaenghmei, katun khouna tat makmei, nzian thaymei, gay taanv taanvmei, meic kai ta ning kasi makmei khatni gaylwn sw makmei e. Meic guayna nuhloumei tei Ravguangc tuang suaihiam daihmei sw kan diu. Khrista zanc khou rui meic guayna ta thuanc riu e. Asei hei aniu meic guayna khang kalatkaeng gaymei, nkingtow chamna khang kakum kaganv gaymei tiiloumei Ravguangc ta reyliangmei khou daihna thuanc ku e. Kumna asei hei mi tuang program duan khang rui nuh gaymei lu swlou kamei Moyang Gangmei khatni Ravguangc tuang lat pachuina palou kamei lu Lamkhwanliu kanei tei ni thuanc kumei tuang the. Kumna asei tuang lau thuan hei aniu meic guayna mata khat Ravguangc tuang lat zauc nchamlou khang James chapter 3 verses 13 to 17 tei aniu meic guayna khang hei pa palou ni e. Scripture reader ni pachuina palou kan the, twmei tiki meic guayna khang hei palou de ni e. Nangniw pang khou ningting takmei nai bu cho? Hei tei katuang gaymei panty rui ningtingna niamhna taanvmei taanv rui lian o. Tiki nangniw lungc khou nkhuna how timei khatni kakhang khangna ningmei lungning nai thei, nangniw tuang ningting khang tei gaanv swna nchumhmei ruc khou paap taanv nang e. Mi kummei ningting tei thu tingkauh thangc rui kei tu hamh e, mbaanv tuang de, ravchap tat makmei tuang de, ravsic tuang de. Kalam thu, mamamei khatni kakhang khangna ningmei tei rui agay agimei khatni simei tii pat e. Tiki tingkauh thangc rui keimei ningting tei thu, reymei khou nthanmei, nchunzaenghmei, lungzaenghmei, katun khouna tat makmei, nzian thaymei, gay taanv taanvmei, meic kai ta ning kasi makmei khatni gaylwn sw makmei e. Mi tuang text khou rui na sei ni meic guayna Ravguangc tuang lat khou kathay ncham puni. Kumna sei hei aniu rui na zauclou nimei hei, thow tei ningtingmei cho, ramhmei thei, tabui tuang ningting nang khou nai tuang cho, akumhmei tuang ningting tei nai tuang cho twmei lam khou asei meic guayna khou ai kumna ravtow nchamlou ni e. James rui hymei chithi hei aniu meic guayna thay e, mi hei Asia Minor khou ryanra ryanriuna, katuak katimei nangclouna lungning ryanrana bammei nunc, persecution khatni kaniw khang ryanramei katuakmei azuh lungc bammei guay Asia Minor khou tribe 12, ramhmei tei kaikhwang 12 zinphakna bammei nunc guay khang James rui na hymei tuang tadin chithi khat the. Kumna mi tuang chithi khou hei verse, chapter 5 na de, kummei tei aniu khang Christianmei khang kage nai ramei tuang Jisu Khrista rui na dinclou bammei tuang guay tei mi khou ntang ti tina aniu guay how e. Mi kiu, tabui cho tw thei, nthiam tang chanmei ta, nthiam tiang chanmei ta akumhna khang ngam nina, ramhmei tei akumhmei tuang nthiam tang chanmei tabui zaeng khou rui guang tuang. Ramhmei thei nang chumei na ramhmei, mei tei nang chu tei thu nang taanvmei Christian sw ni de. Lwmmei tei thu nang lwmmei tei taanv swna ndauh pat ni de. Nang tuang balei sin riak o, simei gaymei ningting kalun thay o. Daihriu swmei, simei tii pat re, daihriu swmei rui. Ramhmei tei khat khat ta latzan sw riu. Nang panty hei lam khou aniu thay mak ge, kum zaeng ringc bammei tuang da khou nang gaymei tuang taanv taanv o. Ramhmei tei lwmna huayneymei panty kalung ni de. Mi Christianmei nunc guay khang kage naimei kaguay tei Aseimei tuang chapter 5na khou hei aniu khang hi nthan thiak thiakna hyloumei tuang book akhat e. Kumna mi kumhmei New Testament khou NT khou hei baihmei mak e tw sa e. Jisu Khrista rui na sa kamei tuang latkaeng guay tiilou kamei guang guay tei James chapter 5 na de kummei mi lungc guay aniu khang ntang ti tina naimei tuang book akhat the. Kumna aseimei tuang para khou rui James rui na hyloumei tuang lat khou tei, thow tei ningtingmei cho, who is the wise man? Namei the nang khou tabui tuang ningting nai bo? Ningting hei two different kinds of wisdom. Ningting kazat kanei nai e. Heavenly ramei tei spiritual ni, tingkauh ramei tei bumaengh tuang ningting khat. Hei tang khou earthly ramei tei devilish. Kandih tuang ramei Seitaan tuang ningting, mi tuang ningting kanei nai e. Kumna mi tuang ningting kanei hei tabui nungc sini, kariu nuh mak ge, always opposition khou bam puni, ganv khat rui nuh the, ganv khat rui nuh mak. Twmei tuang ningting hei kazat kanei nai e twna sa e. Kumna tu reymei khou ni zauclou nimei hei, what are the earthly ramei tei devilish wisdom? Kandih tuang ramei thei nthiammei Seitaan tuang ningting kiu tabui cho twmei thei aniu guay zaumei ganv khou, chapter ataw pak kei lou kamei tuang same verse khou tei aniu Bible hei zauc dat dat la khe kamei tiki verse 14 tuang A khou tei aniu guay how puni. Nkhuna how timei mamamei envy tw sa e. Meic ganv khat ta gay ku kandiu khang, daic pat kandiu khang, sang ku kandiu khang latzihna mamana how timei tuang lungning. Mi tei khat the, Seitaan rui guangmei tuang ningting hei. Selfish, karana kakhang ningmei, verse 14 tuang B khou tei. Karana kakhang tu kaphian pat thaymei, maansei khang tu kakhatlou makmei, maansei khang tu kaphianlou thay makmei. Hei tei ningting simei tuang ningting kaneimei the. Kathumhmei khou mei dui duina ta kei ka the, aniu kaganv makmei zaeng khou rui strife tw sa e, latlu tii pat theimei. Verse 14 tuang B khou zauc e the. Party spirit. Kaikhunc khou, society khou, church khou, nam khou party kanei tii patmei, tiibaklou bam, tiibaklou thaymei tuang ningting za, division tii pat thaymei tuang, simei tuang ningting, hei guay tei thu devilish ramei tei earthly wisdom twna sa e. Boasting, daihriu swmei, verse 14 tuang C khou zauc e the. Gaanv swmei, daihriu swmei, ngam sammei, ai di the, akhang suang hei ni mak khe, atuang ningting rui biu the, hei tuang ningting guay naimei tuang maansei tei thu Ravguangc tuang ningting ramei, kandih tuang Seitaan tuang devilish tuang ningting de twna sa e. Panguhmei khou rui deceit, saramna meic guatmei, meic guat khaymei ningting. Hei guay hei tabui thang rui guang tuang cho tw the, nthiammei Seitaan khou rui. Ravguangc khou rui ramei, tingkauh tuang ningting ramei, kummei tei nthiammei tuang ningting e twna sa e. Kummei thu kaneimei khou number 2 khou zaumei ganv khou heavenly or spiritual wisdom, tingkauh tuang ramei thei bumaengh tuang ningting kiu tabui cho ta aniu guay zauc e the. Reyliangmei khou meekness, verse 13 tuang B khou tei aniu guay zauc the ta how puni. 13 tuang B tei meekness. Meekness is not weakness twna sa e, it is the power under control. Niamhmei twna samei aniu thu, nsuanmei khang chaklou e, kummei ki nsuanmei ramei tu e, kalam thu. Mi hei Greekmei tuang term khou kaniw guay rui phu patloumei hei, takuan hei kapumtan tan tangmei khouringh khat e. Kummei tei kamei hei katuang pumtan guay tei control swlouna, rilouna maansei khat tuang bangc khou, maansei pu khat thou nuh khang katuang power control swloumei tei tei, heikummei tei tei meekness twna sa e, aniu guay how e. Kumna aniu tuang panty khou ne, liu keymei twmei nsuanmei ramei, kummei tei nang ningting pumtan nai bam de, kummei tei nang Rav Khrista zanc khou rui liu key lana, takuan rui na pumtan guay tei ganlouna kakaipouc tuang bangc khou guay lana, latpiulou ta kamei tei kum, aniu tuang panty khou ni lungmei tei tei meekness. Mi tuang ningting naimei tei Ravguangc khou rui guangmei tuang ningting e twna sa e. Kumna mi tuang ningting naimei guay rui taanc namei maansei rui thuanclou khang taanc twmei twna sa e, kummei tei Ravguangc thuanclou kandiu khang, Ravguangc khang taanc puni e. Kumna mi tuang ningting guangmei tabui thang rui guang tuang cho tw the, bumaengh thei, bumaengh thei chakiu lungc khou thei, meekness, niamh keymei hei Galatians chapter 5 verse 23 khou zauc tei aniu guay how puni. Kaneimei khou Ravguangc khou rui guangmei tuang ningting e thu purity, nthanmei. Ravguangc khou rui guangmei tuang ningting guay tei thu kamei mphuammei taanc ni tu ramei, kaganv kathuic nunc kalungning gay puni, kalungning nthan puni, ntha khou lamei tuang simei tuang lungning chwn guay tei kakhou nai tu ram mak ge. James chapter 4 tuang verse 4 khou zauc tei aniu guay how puni. Kathumhmei khou rui na Ravguangc khou rui guangmei tuang ningting hei peace, nchunzaenghmei. Verse 17 tuang B khou zauc tei aniu guay how puni. Lung nzaeng, sorry, peace, nchunzaenghmei. Maansei tuang wisdom ningting rui thu always competition ni, competitive, competition khou ngam khang, ai ngam ngamna nkhiam adiammei tuang mi khou tei rih sw rih tii pat the. Kummei tei Ravguangc tuang ningting khou rui guangmei tabui nungc si suri tii pat khang sw tu meic guay tabui tii chunzang nuh puni bo. Takumhmei tei mei tuang kandih hei, atuang church hei, atuang society hei nchunzang puni, nchunzang hei tiilung nuh puni cho twmei tuang ningting naimei tuang, nchunzangmei tuang ningting tei nai puni e twna sa e. Padeihmei khou rui na gentleness, lungzangmei, lungzangmei hei ni tabui bui suri tii pat mak ge. Kumna gay khang de, gay khang lana kamei taanc puni. Kummei tiki gay khang taanvmei ganv khou kamei lungzangmei tiki twna nkhuaymei tei tei gay khang thena compromise swmei ti ram e twna sa e. Nasa thu aniu lungzang tiki sasamei piu pung e, sasamei khou nuhlou pung e twmei tuang lungzang tei ramei Ravguangc rui tiilou tuang ningting tho. Lungzangmei maansei pun de mei tei simei khou thu kamei compromise sw makmei. Mi ti hei aniu gentleness, lungzangmei. Mi hei mi tuang ningting naimei Ravguangc khou rui guang tuang e twna sa e. Kum tina Carl Sandburg twmei pu rui na Abraham Lincoln di hei velvet steel twna sa e. Velvet kumna mbuay nui ki steel kumna tang khing khing ta twmei maansei e twna sa e Abraham Lincoln di hei. Kalam thu Abraham Lincoln hei gentleness kakhou lungzangmei maansei de mei tiki riakdanv khou ramei tei katuang panty khou simei rui kata tina compromise sw mak tuang mei tei kamei hei nchumhmei khou tei thu ding phing phingna dingmei maansei. Heikumhmei tuang ningting naimei tei Ravguangc khou rui tii guang tuang e. Panguhmei khou rui compliance na sa e, 17d khou tei verse. Rule akhat bangc khou bam ngammei, ramhmei thei maansei guay tuang, maansei guay le taanv cham nuhmei, kamei ningmei khou na taanv makmei, maansei guay na le chamna gay khang ding e twna meic gayna tuang khiuzang lana taanv ngammei tuang ningting naimei tei Ravguangc khou rui guang tuang e. Charukmei khou rui na mercy and good fruit. Kakhou tei nzian thaymei le kathay gaymei mphang puni e twna sa e. Kumzaeng khou rui na mi tuang verse 17g khou, ce khou zauc e thei, nzian thaymei le kathay hei maansei ganv khat tuang swnu ryanramei kalun thay lana khatni nzianmei kadalloumei, mi tuang swan kiu kathay gaymei, mi tuang swan kanang laatow damei tuang ningting naimei tei Ravguangc khou rui e twna sa e. Heina ramh makna aniu guay mei Bible khou zauc e thei, example khang, Samaritanmeipu khat Jerusalem khou rui Jericho takeimei ganv khou aniu meic guayna how e. Kummei zaeng khou rui mi hei nzianlou thaymei mercy twna samei kiu Samaritanmeipu tuang panty tei how e. Levimeipu khat kei the, Levimei ramhmei thei priest amuh khat kei the, kanei thu zauclou mak ta kan de, meic simei nunc guay bai suanmei guatna galoumei, bai thei, bai thei duanlou laloumeipu ta tei. Kummei tiki Samaritanmeipu rui thu mercy, kakhou lungning nzian thaymei lungning naimei zaeng khou rui gaymei tuang taanv talou kan e. Mi tuang ningting talou khou ning patmei tei thow chu Ravguangc khou rui guangmei tuang ningting e tuang e. Charukmei khou rui na no partiality, Ravguangc khou rui guangmei tuang ningting ta nang khou partiality gu sw ga swmei nai tu ramh e, kakhang na ningmei nai tu ramh e. Meic guayna ta akhatna swna nzianlou ncham, thuanclou ncham, tiilou ncham, talou ncham, no partiality. Verse 17 tuang F khou zauc e thei, gu sw ga swmei tabui nungc si Ravguangc khou rui guangmei tuang ningting e tu nai e tu ramh e. Tasatmei khou khamhmei khou rui na hypocrite, hypocrisy, verse 17 tuang G khou zauc e thei, hypocrite samei one who wear a mask twna sa e, ramh thei an actor. Aniu zauc thuak runmei ta maansei rui how pat mak khang, maansei khat de tiki maansei lun khat sa ni the, maansei tuang lun khat sw ni the, aniu mask run e. Mi tei kumna Bible khou zauc e thei Matthew 7 tuang 5 tei Jisu Khrista rui false prophet, riakdin dinclanmei guay hei Jisu Khrista lun swna, nchumhmei lun swna kaniw guang zauc gumliang lana angiu dekmei tiki, asa si angiu rui na lauziu hiu runna guangmei tei hypocrite, gay lun swmei, gay thu gay mak tiki gaymei tuang khe swmei tuang maansei tei hypocrite. Mi tuang ningting tei thu tabui nungc sina Ravguangc rui tiilou mak ge, Ravguangc khou rui guangmei tuang ningting thu kum mak ge, kummei tiki nzianlou thay puni, mei hypocrite swmei tuang, gay lun swmei tuang lun nai e tu ramh e twna sa e. Kummei zaeng khou sa e, ntaw karuh khou pa kei kamei, zauc kei kamei tuang ningting kaguay tei how the aniu guay. Kummei thu akumhmei tuang ningting tei nang khou nai bo, akhou ni nai bo ni. Thow tei ningtingmei chamei tuang guay ding khou aniu zauc keimei ganv khou, nam kai gay kakhou kailau rey lang rui latlu ti gayna kailuangc tii bak kamei tuang ningting tei nang khou nai tuang ni. Society swra bammei tuang ningting nai tuang ni. Kaikhunc khat ta sw phak bammei, kaikhwang khat ta sw phak bammei, ramhmei tei kailuangc khou party kanei tii pat lana latlu ti gaylou bammei tuang ningting, ramhmei tei nang tuang phuamling khou, nang tuang church khou, church kanei kathumh tii bak khou thaymei tuang ningting nai bam tuang ni. Asei aniu Baptist churches guay khou zauc the kadai, RNBA tuang church lungc khou, Church hei mpeyna bakna bam e, mi hei thow rui cho zaucmei ganv khou, thowkumhmei thu ningtingmei khat ruina taanc bam khang kakhatlou e, kamei rui taanc bam pu ai ningtingna mi hei taanc bam tuang e na kakhat bam nuh e. Kumna tei nang tuang ningting tei bumaengh ta thangc zauc tei nang sei phuamling sw bakna bammei, kaikhunc sw bakna bammei, nam khou latlu tii patna bammei, party tii patna bammei tuang ningting tei tabui nungc si Ravguangc khou rui guangmei tuang ningting namei. Nang thu ningting liangmei e ni ning bam nuh e, kummei tiki nang tuang ningting tei bumaengh ta thangc thu mpang liangmei, nang tuang ningting tei devilish, Seitaan tuang ningting de ta Bible khou sei hei James rui na nthan thiak thiakna hyloumei tuang. Aniu how e kum zaeng khou rui sei hei nang rui taanc bammei tuang thei thu tabui nungc si katuan nganvna gay ni tu ramei. Nthiammei tuang ningting ta taanc bam ta thow rey tu gay hak kumna howlou nuh e, katuan suak ni tu ramei. Proverb 16 tuang 25 khou kum sa e, There is a way that seems right to a man. Maansei taanc bammei kakhang kakhang thu nchumhmei gaymei kumna howlou e. Kummei tei, but it ends the way of death. Nkhamhmei tuang ganv thu nang ta theihmei tuang chang khou nang tuang taanv ta rui nang ta zaylou puni e ti sa e. Kummei zaeng khou rui sei hei aniu Ravguangc khou rui ningting guangmei tuang katuan suak kummei khou zauc khou tu thei, Joseph tuang panty khou ni how e. Joseph hei neih khat, guangc Pharaoh hei neih khat kamang man e, nimei gayna thay the, Genesis 41 tuang 15 khou rui na 16 pa key the. Guangc Pharaoh kalung ryanra the. Joseph thu mang han thaymei pu e twmei kamei chu e. Kummei ganv khou kamei rui na Joseph dang thangc guangna kum sa e, nang khou mang han thaymei ningting ngam nai e twna ai chu e. Guangc rui thanmei ganv Joseph rui daw e, It is not in me. God will give Pharaoh an answer of peace. Akhou ningting mak ge, pumtan mak ge, mei tei Ravguangc rui na guangc Pharaoh nang khou nchunzaenghmei tuang latdaw ta nang khou dawlou pung e. Mi hei Ravguangc khou rui guangmei tuang ningting Joseph khou naimei kiu. Atuang ningting rui ramei Ravguangc rui ningting tiiloumei tuang de. Twna mi tuang ningting naimei paan khou rui Acts 7 tuang 10 khou zauc e thei, Joseph ti hei kachai nunc guay rui, kakai chana nunc guay rui Egypt khou bang khang swna zuanclou tuang de. Kummei tei kamei ravchaptat lana, Rav ta thaymei tuang panty kalungc la Ravguangc rui kakhou tiiloumei tuang ningting ti naimei ganv khou Joseph hei guangc tuang lungning ni tiipianlou kan the. Mangmui maansei rui han thay makmei ti tina han thaylou kan e. Kumna kamei Egypt khou guangc daihmei swna ram ni guangc khin swna governor phau hei kamei ku tang kamei pu the. Mi hei Ravguangc khou rui guangmei tuang ningting thu katuan suakna katuan pak ta re, katuan hei mun rui mak ge tw tuang e. Kummei zaeng khou rui sei hei, nang khang, nang rui ningmei sei simei tuang ningting guay nang na taanna bammei guay tei nang khang thu ningting hak thena ning bam nuhmei kummei tiki Ravguangc tuang mikzau khou thu bumaengh tuang zat thu nang hei mpang liangmei maansei khat de. Kumna sei hei kandih tuang Seitaan tuang ningting guay, mamamei, kakhang na ningmei, ramhmei thei latlu tiipatmei, daih riu swmei, saramhmei hei guay hei aniu guay ganv pat khou, tiki thu mi guay tei ganv pat lana Ravguangc khou rui guangmei ningting gaymei, niamhmei, nthanmei, nchunzaenghmei, lungzaenghmei, katun tan makmei, nzian thaymei, gu sw ga sw makmei, khatni gaylwn sw makmei, hei tuang ningting guay hei aniu guay laa lana Ravguangc hym tidaihmei nunc sw khou twmei hei kumna meic guayna khou kariak nimei tuang the. Kumzaeng khou rui sei hei nang kandih tuang ningtingmei sw mak na sei bumaengh tuang ningtingmei sw khou tw tuang e. Mi tuang kandih tuang ningting rui na thu tabui nungc si nang ta gaymei tuang chang khou zaylou ngam mak ge. Seitaan khou rui guangmei tuang ningting guay tei thu kading khou gay hakmei kumna nang khang taanv bam sini, nang tuang panty tei Seitaan khou rui guangmei tuang ningting tuang taanv guay tei mei kuang khou zaylou e tw sa e. Mei tei Ravguangc khou rui guangmei tuang ningting guay tei thu tingkauh khou zaylou puni e. Kummei zaeng khou sei nang ningting thena ra, church sw bakna bammei, kailuang khou party tii patna bammei, nang tuang phuamling khou tina latlu tii gayna bammei, nang tuang society khou tina latlu tii patna bammei guay tabui nungc si nang ningtingmei ram mak ge. Bumaengh ta thangc nang ti mpang liangmei, nang tuang nganlou nimei tuang ningting tei mei kuang khou nganlou puni e tw sa e. Kumzaeng nzianmei nunc guay khou sei ai rui na meic guayna ta request sw nimei thu aniu ningtingmei sw khou, Ravguangc khou rui guangmei tuang ningting gaymei guay tei aniu laatowna Ravguangc hym tidaihmei tuang maansei nunc sw khou, mpangmei sw rui khou, ningtingmei sw khou twmei meic guayna khou kariakmei tuang the. Swloumei maansei guayna khou Ravguangc rui na suaihiam bumei tiiloumei sw rui khou.